Амма дов цо-цояз абулеб жо, цинги радал суфияв лъугьарав къасе далейила, цинги дов мажнун лъугьулин абулел жал гьеб тӀабгӀалъулъ, печатазулъ ругел ошибкаби рукӀул. Ла абулеб жо тӀаде жубаниги, тӀаса нахъе бусаниги, лъугьула гъуба хатӀа. Гьанже ШафигӀияс гьеб кин абулеб? Абизе ресго гьечӀо ШафигӀияс. Кин? ШафигӀияс диваналда хъвалеб бугелъидал, факъигьан, мун факъигьлъунги вукӀа, ва суфиян, суфиявлъунги вукӀа, мажнунилан хъвалеб гьечӀо. Факун лайса вахӀидан, цуяв вукӀугейила, факъигь суфияв гьечӀого, суфияв факъигь гьечӀого. Ва инни ва хӀакъуллагьи ияка ансахӀу, Аллагьасул хӀакъалдалъун жив дуе насихӀат гьавулев вугила. Фадалика, дов факъигь, къасин, дов вугила ракӀ къусарав чи. Цинги Закариял Ансарияс абухъе, тӀарикъаталъул агьлугун дандчӀвачӀев гӀалимчи вугила нах бахичӀеб, цинги панкъ гӀадинасев чи ва къвакӀвацарав. Гурищха? Гьев вугила къасин, лам язукъ къалбугьу тукъа, Аллагьасукьа хӀинкъи щиб жо лъаларев. Амма гӀелму цӀаличӀев суфиявги, диналъулъ бичӀчӀи гьечӀев, ва гьаза жагьулун, гьав жагьилав, кайфа зул жагьли яслухӀу, кинила жагьилчияс жо лъикӀ гьабулеб. Гьеб ал-Имаму Маликица абулебги гьеб буго, ШафигӀияс абулебги гьеб буго, амма дурагьаниса русулел жал гьеб ккола чӀанда хъурулеб жо. ЧӀанда хъурулеб жо. ЧӀумалги тӀамун рукӀарани, гьаб 90 годаласа жакъалъизегӀан чанго чи рехсон Аллагьги, гӀадада чангоясул эбел гӀудилароан, гӀудиланде. ГӀадада гӀудилароан, лъигъе гӀударай. Бинащутаха, хӀага бетӀералъулха. Дин гьабизе гьукъула, гьабда гьукъула абунги абула цо-цояз, гьавщинав гаргадулев дун, дун жиги лъицаго гьукъичӀо. Вачун жанивги тӀамичӀо, тӀамун ватани, я, гӀаксалда чес кьула, милициялъе щварама гъоз чес кьула, больницаялъе щварама гъоз чес кьула. Гурищха? Цинги гъоз чес кьула. ГӀадамал гӀадин хьваде, расги жо букӀуларо. Жакъа къуялъ нилъ букьухъе риччан тун руго. 85-абилеб сумуни жани Хасавюрталда лъутара заман тӀаде участковый кӀанцӀун. Жакъа жиб-жиб бакӀала машгит буго, щиб нилъе къварагӀараб? Барзе таруйлу, барзе лъалеби? Я, барзе таруйлуго. ГӀарац цӀикӀкӀун мун, муму цӀикӀкӀун буго. Мадрасалда цо лъагӀел бачӀав, кӀиго лъагӀел бачӀав чи вукӀула, къвалакун СахӀихӀ Бухариги хӀадисазул бицулев. Машалла, гӀадада хвана ШафигӀиясул заман 18 сон Гьузайлазда гьоркьоб бару гӀараб мацӀ лъазабула. Гурищха, Къурайшияв вукӀигун цадахъ, гьадагӀан учузго лъазе бегьулеб букӀараб мацӀ. ГӀабдал вуго кив вуго инчӀевха, бичӀчӀана щведа, гьев ГӀабдаласда хадуб сентӀеле цо-цо гъосда релълъарал каталги рукӀула. Ще, цо махӀ рекъун ккунха, данде ккун. МахӀ рекъун ккун. ЦӀалдезе ккеларищ, вацал? Ккелари. Яги цо-цо ола гӀараб улкаялде, цо Сириялде, цо Египеталде. Сириялде аравги дова вукӀула гьуцӀу бичулев, цинги дураса машинаб угнать гьарулев ануе, гурищха? Цинги Египеталавги цо-цо вукӀула дова туристалги рачун гитлъи гьабулев, дозул къватӀу гӀараб мацӀги лъазабун кколанилиг вачӀула жайизабаз бетӀер гӀадал гьабизе. Машаллагь, гурищха? Гьаб исламияб диналда жаниб афера гьабун чиясе талихӀ кьоларо, къиматги бахъуларо, тӀухьдуза хъвалеб буго гьечӀеб жо бугеблъун гьабизе лъугьун чи къватӀив чӀвайила. Цинги гьелъ диналъул талагӀуб гьабуге.